Elena naisit sateen. Teisi ei kohanud ammugi veel. Ma olin ootamassa, tulin taas. Jalat me lahti saime siis maast. Wow. Jalat me lahti saime siis maast. Wow. Jalat me lahti saime siis maast. Pilvede embuses sina ja mina. Kohtumispaik on seal, kus sa oled sina. Pilvede embuses sina ja mina. Kohtumispaik on seal, kus sa oled sina. Oled mu aare, põgene siia. Siis ma tean, kuhu järele tulla. Ja kui ma tean, kuhu tulla. Siis ma tean, kus sa oled sa. Wow. Siis ma tean, kus sa oled sa. Jäälavalt tuleb ansambel homme 18. Kuidas teil show läks? Mis ära, miks ta ei helista juba? Mis ära, mis lõht see on siin? See on mingi lõht, ma tunnen ka nagu, et mingisugune asi. Mis on see, et higine? Ise oled ka higine, rumaluke. Kuulge, kas me võime jopet selga panna või... Kas me teeme riides seda asja, just. Seda interviud või me teeme ilma riieteta? Võib riides olla küll, jah. Väga hea, just. Küsiksin teie ansambli nime kohta, et miks... Helistab, oota korra, vabandust. Hallo. No, vaatasid või? No, kuidas oli? Jaa, oli. Me ise tundsime samamoodi. 100% fun. Kes see helistab? Ema. Ema. Tervitan. Jaa, tervitan. Koogid on ime vaitsa. Muidugi. Jaa, ma ütlen talle edasi. Tšau. Tähendab, ilus poiss. Kas neid küsimusi on palju? Või mulle meeldiks ka on palju?